Timor-Leste no Malázia asina akordu iha área telekomunikasaun no komunikasaun sosiál. Durante iha Malázia, Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, asina ona akordu kooperasaun ho Ministru Komunikasaun Malázia. Governante Malázia ne'e hateten akordu ida-ne'e importante ba nasaun rua. Yes. So we will begin by first and foremost assisting to establish contacts. The Minister of Transport and Communications is very interested in aspects of social media. I have also sent a team from the Malaysian Telecommunications Regulator, MCMC, to have discussions with their counterpart, ANC, and to see how we can strengthen collaboration. For social communications, we're very interested to see how one of my agencies, which is the Information and Broadcasting Training Centre, can work very closely, not only with the ministry, but also with journalists in Timor-Leste. We are able to either send some officers from our institute to assist with some training, media training in Timor-Leste, or to invite journalists to Malaysia. Iha setór telekomunikasaun, benefísiu husi akordu ida-ne'e maka implementasaun roaming iha Timor-Leste no Malázia. Hahú iha 17 de outubro liubá, roaming ne'e la'o ona iha ita-nia rain, se sira husi Malázia ba Timor-Leste, sira-nia kartaun la presiza troka, tanba iha ona roaming. Ita espera katak lakleur tan, ita-nia kartaun sira mós bele mai, hanesan husi operadores Timor Telecom, Telkomcel, ho Telmor, bele mai uza mós iha ne'e. I ne'e lakleur tan ne'e, atividades ka ou pasu ida urjente, i depois de asina memorandu ne'e mak ida kona-ba roaming ne'e. Iha fali setór komunikasaun sosiál, ho akordu kooperasaun ida-ne'e, jornalista sira husi Timor-Leste bele tuir formasaun iha Malázia. Entaun, iha kazus konkretus ne'ebé iha kooperasaun ida-ne'e maka oinsá halo interkámbiu. Jornalistas Timor-Leste nian bele mai halo vizitas mai iha Malázia, i Malázia nia ba jornalistas mós bele halo vizitas ba iha Timor-Leste, iha kontestu halo kobertura. Kobertura nasaun ida-idak nian. I ida fali, kona-ba treinamentu. Tantu liuliu kona-ba formasaun ba jornalista sira. Tantu Malázia iha nia esperiénsia ne'ebé ho iha liu iha treinamentu ho di'ak. I ita presiza atu mós aprende esperiénsia ne'ebé Malázia iha. Tantu iha Rádiu Televizaun Malázia, RTM, ho Bernama, Ajénsia Notisioza Bernama, sira iha esperiénsia ne'ebé kleur, naruk, i presiza ita iha troka de esperiénsias i formasaun ida-ne'e importante. Iha domingu ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba 11. Ekipa kobertura GMN.